Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour tanto. Nou konmans avek gran tit. Minis responsab pour tourizm e minis responsab pour lenfrastriktir in dir ki kantmenm in annan lagreman ant New Mauritian Hotel ek Dokter Krishna Malhotra, napa okenn desizyon final ki'n pran ziska prezan lo lavant Reef Hotel. Lakour Konstitisyonnel in rezet lobzeksyon preliminer bann respondan dan en lot ka kot petisyoner pe demande ki lotorite i fer regilasyon sa ki konsern kanabis ki ganny servi konman latizann. Swivan en lakor ki'n sinyen ozordi, etidyan primer ziska pos segonder pou ganny loportinite partisip dan plis progranm ki relye avek lendistri tourizm. E Lakour Konstitisyonnel Sid Afrik in legaliz servi kanabis parmi bann adilt dan bann landrwa prive. Nou al lo bann detay aprezan. Minis responsab pour tourizm Didier Doglé e minis responsab pour lenfrastriktir Pamela Charlette in dir ki ziska prezan napa laplikasyon lavant ou laplikasyon pour sanksyon ki'n ariv kot zot biro konsernan lavant Reef Hotel. Le de minis ti dir sa letan zot ti pe reponn kestyon bann manm dan Lasanble Nasyonal. Kestyon ti anmennen dan Lasanble par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ki ti pe demann leklersisman lo negosyasyon lo lavant lotel Reef. Dan son larepons, Minis Doglé e osi Minis Charlette ti dir ki New Mauritian Hotel, pli koni isi Sesel konman Beachcomber, ti'n konmans demars pour vann Reef Hotel avek Dokter Krishna Malhotra. New Mauritian Hotel avek Dokter Krishna Malhotra ti'n ariv lo en lagreman, me nanryen pa ti ankor finalize. An se moman, napa okenn laplikasyon pour sanksyon ki'n rantre konsernan lavant Reef Hotel. Se selman ler en tel laplikasyon i a antre ki pour nou i kler ki sa landrwa i ofisyelman pe ganny vann. Ler i ava fer son laplikasyon pour sanksyon avek gouvernman pour li aste bann shares dan sa lakonpannyen New Mauritius Hotel Limited ki propriyeter sa lotel, i pou ganny enformen par bann lotorite Seselwa lo bann taks ki pou bezwen ganny peye si i aste bann shares ouswa propriyete li menm. An total, i annan 6.5% pour li peye. Vi ki sa case konsernan lavant Reef Hotel in ganny raporte avek the Mauritius Financial Service Commission e the Mauritius Stock Exchange, e ki bann demars pe osi al ganny fer pour raport sa demars avek the Independent Commission Against Corruption, ICAC, Maurice. Ki pozisyon ki gouvernman Sesel pou pran an relasyon avek donn sanksyon pour sa lavant? FIU i fer son due diligence, apre rezilta i revin kot nou, kot la nou al devan cabinet, nou get bann lenformasyon ki nou gannyen, e then as a cabinet nou pran en desizyon. So, si ou pe dir dan tou sa bann keksoz ki'n monte, i pou sorti, e la cabinet i pou fer son desizyon. Eski gouvernman pa'n a okenn moman konsider reapropri sa lotel pour en devlopman kelkonk, vi sa santiman personnel ki bokou Seselwa i annan avek Reef Hotel? Sa later in fini ganny vann, so savedir en later ki freehold. Si gouvernman i deside pour repossess, then i pou annan en lenplikasyon legal ki nou pou bezwen al ladan. So sa i pou bezwen en diskisyon, en negosyasyon somewhat pour nou kapab repossess sa later. New Mauritian Hotel i osi propriyeter Praslin Resort ki sitye Côte d'Or, kot gouvernman in pas bay avek sa lakonpannyen. Eski Minis i kapab konfirm avek sa Lasanble ki olye zis fer en deal, parey nou'n ganny dir, ant Beachcomber Maurice avek en lot envestiser Morisyen, ki zot ava donn loportinite pour okenn envestiser Seselwa ki anvi aste sa landrwa pour fer sa devlopman, pour fer li an premye, parey ti toultan leka ler sanksyon ti ganny applied for. Petet bann lenformasyon pa'n bouz ase widely isi Sesel parey kekfwa i ti'n kapab fer li. Me selman, i pa en keksoz ki'n ganny kasyet, i pa en keksoz ki'n ganny toufe, i en keksoz ki ti okler e nenport dimoun ki ti anvi envesti ti annan loportinite pour fer li. Mon annan konsern ler bann keksoz, bann propriyete avek valer istorik sa grander la pour transfer dan lanmen etranze. Mon vreman, vreman sagren dan sa sitiasyon, si sa in fini ganny fer. Bann travayer arsiv ek Bibliotek Nasyonal ki'n devlop problenm lasante an rezilta lenfestasyon mwazi pou ganny en parti zot konpansasyon mwan prosen. Lot parti peyman pou fer lafen Mars 2019. Peyman konpansasyon i baze lo en rapor ki'n rekomande ki sa bann travayer i ganny peye lo en sistenm pro rata depi Zanvye 2013 ziska Zen 2017. Dan 213 travayer, 137 in aksepte peyman zot konpansasyon pandan ki prosedir ki kontinyen pour finaliz peyman larestan travayer. Se Minis dezinyen ki osi responsab pour kiltir, Macsuzy Mondon, ki'n donn sa bann detay letan i ti pe reponn kestyon bann manm dan Lasanble Nasyonal bomaten. Biro Attorney Zeneral in kalkil konpansasyon lo en baz ant 40 000 roupi ziska 60 000 roupi par lannen, depandan lo sa bann fakter swivan: kalite travay, lokasyon kot bann dimoun i travay, tan servis dan sa de lokasyon ant Zanvye 2013 ziska Zen 2017, e lezot relevans partikilye ki bann travayer ti mete dan zot form. Tou bann staff ti ganny en form pour ranpli kot zot ti met tou zot detay. Tou sa bann form ti ganny donnen ek Biro Attorney Zeneral le 7 Fevriye 2018 e ti pran Attorney Zeneral apepre 6 mwan pour travay lo sa bann form e prepar bann letter of offer pour konpansasyon. Sa bann let ti ganny distribye atraver biro Sekreter Prensipal pour Kiltir apartir le 20 Out e bann staff ti annan 14 zour pour zot reponn. An se moman, i annan plis ki lanmwatye bann staff ki'n aksepte zot konpansasyon. Sa i en total 137 staff. I annan 44 ki'n appeal e i annan apepre 32 ki pa ankor retourn zot form akoz i annan ki fek pran form pour zot konplete, Mr Speaker. I pou kout gouvernman anviron 30 milyon roupi pour kapab pey sa bann konpansasyon. Me fodre note ki sa sif i kapab ogmante akoz prezan i annan ankor dimoun ki pe ranpli form. Peyman konpansasyon pou ganny fer an de porsyon: 50% pandan mwan Oktob 2018 e 50% pou fer lafen Mars 2019. Semen gravye dan Capucin Au Cap pe ganny retar pour konmanse akoz serten propriyeter later pa pe donn lotorizasyon drwa pasaz ki a permet konstriksyon sa semen. Dan en reportaz lo SBC Dimans swar, serten rezidan sa landrwa ti eksplik rezon akoz en tel fasilite i enportan e zot ti eksprim zot mekontantman lo retar ki'n annan pour konmans sa proze. Zot dir zot ti fer zot demann pour en semen an 2001. Ler i ti eksplik rezon pour sa retar dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis Mondon, ki osi responsab pour devlopman kominoter, ti dir ki survey an relasyon avek sa semen in konplete. I enportan note ki sa landrwa i annan bokou later zeritye e menm ziska ozordi i annan zabitan ki pa propriyeter sa later kot zot pe reste. Sa i konplik negosyasyon pour relev. Alors, proze semen, Mr Speaker, pa'n bouze. An 2017, spesifikman le 8 Out, Prezidan Faure dan son vizit dan distrik Au Cap ti vizit sa landrwa swivan rekomandasyon distrik dan prezans MNA avek DA. Prezidan Faure ti donn lenstriksyon SLTA pour fer en letid pour vwar si i posib pour fer en semen dan sa landrwa. SLTA in konmans demars byen boner 2018 pour fer en survey, sa ki nou apel en topographical land survey, pour vwar posibilite fer semen e kote sa semen pou pase. Sa survey in fini konplete. Lot faz aprezan, se design sa semen. Sa plan pou pare dan milye Oktob sa lannen. Apre sa, Mr Speaker, plan pou bezwen ganny soumet avek distrik Au Cap pou diskit avek bann zabitan dan sa kominote pou ankor enn fwa negosye permisyon wayleave. Enn fwa ki tou dokimantasyon i annord, ki nou'n ganny lagreman ofisyel tou dimoun, plan pou sa proze pou ganny anvoye kot Planning Authority e answit demars pou enplimant sa proze i ava konmanse. Prezidan Danny Faure in siny lalwa konsernan saler bann lapwentman konstitisyonnel 2018. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa lalwa le 31 Zilyet. Sa bann lamannman i fer provizyon pour nouvo saler Chairman Komisyon Eleksyon e i osi retir provizyon pansyon ki ti asosye avek sa pos letan ki ti enn aplentan. Bann lamannman dan sa lalwa i osi asir fer ki progresyon saler bann lapwentman konstitisyonnel i antre byen dan latab saler bann travayer servis piblik. Dife in andomaz sa morso batiman kot sant plonze Blue Sea Divers i ete Beau Vallon. Sa i sitye lot kote semen, pa tro lwen avek Boat House, zis apre ki ou kit kontour apre sa restoran pour al kot Pizzeria Baobab. Sa lensidan ti raporte ver 2 er granmaten e servis tenny dife avek sovtaz ti deplas trwa masin pour tenny sa dife. Dapre rapor, ti napa personn kot sa sant plonze ler sa dife ti konmanse e ler lizour ti'n fer, dega ki sa dife in fer ti vin pli aparan. En temwen ki pa reste tro lwen dan Zanmirant, Mervyn Bick, ti parmi bann premye dimoun ki ti vwar ler sa landrwa ti anflanm. I dir ki se son, pardon, leksplozyon ki ti alert li. Dife ki menm propaze, dife nou pa kapab anpes li, i propaz vreman vitman akoz sa bann materyel ki la anndan la, parey nilon, whatsoever, i propaz vitman, me zot in reakte tre vit. Mon vreman apresye ki zot in fer. Kantite letan apre ki ou pou dir zot in kapab tenny sa dife konpletman? Segonn, within 10 minutes, zot in tenny anba kontrol. Very, very, very fast, mon a dir. E kekfwa, lo ou bann lobzervasyon personnel, eski ou pou dir kwa egzakteman ki kapab koz sa dife? Mon pa pou kapab al la ni akoz mon pa pou konnen egzakteman. Mon ti zis en distans, mon tann zis pe pete, so mon konnen pour dir boutey gaz, mon abitye bann zafer plonze, so mon konnen pour dir en dife vreman, vreman enkontrolab, kwa. So mon fireman in vreman pran zot responsabilite, very, very fast. Zot in byen respond, zot in fer zot louvraz ase byen. Well, very good, mon kapab dir ase byen. I pa premye sant plonze kot dife i pran isi Sesel. Portparol servis tenny dife e sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki lefet ki ti annan bokou leksplozyon akoz bann gas ki ti annan laba, zot ti bezwen pran bann mezir prekosyon dan sa sitiasyon pour evite met lavi zot bann travayer tenny dife an danze. In osi lans lapel avek bann sant plonze pour byen ankadre zot bann boutey plonze. I en mesaz pour tou bann diving centres, parey nou vwar bann boutey ganny mete dan diferan sans. Parey dan landrwa ki open, ki safe, me selman nou toultan bliye ki si ariv en lensidan dife, ki bann danze ki anmennen. I fer dezyenm fwa nou ganny dife dan bann diving centres kot bann boutey i eksploze. Alors, lafason storage boutey osi i vreman enportan, ki mannyer nou met li, ki mannyer nou ankadre li. Kot si zanmen nou annan en leksplozyon, ki mannyer i kapab protez bann dimoun. Erezman sa enn ki la kot dife pran i ase lwen, elwannyen avek kot dimoun i reste, me nou annan bann lezot diving centres ki antoure avek bann landrwa rezidansyel ki lafason kot son boutey si zanmen i ariv en lensidan, i enportan ki nou store li byen. Setadir dan en lankadreman ki si zanmen i ariv leksplozyon, i pa pou anvole, akoz bann part i kapab anvole ase lwen, kot i kapab koz injury. E sa ki nou'n vwar yer swar, letan nou'n vini, bann dimoun ti debout ase lwen, vi ki annan sa bann leksplozyon. E sa i fer ki sa bann dimoun i reste dan en landrwa safe. Lakour Konstitisyonnel in ankor enn fwa rezet lobzeksyon preliminer bann respondan dan en lot ka kot petisyoner pe demande ki lotorite i fer regilasyon an sa ki konsern kanabis ki ganny servi konman latizann. Ozordi, sa in dan ka Alexander Gies, kot li osi in anmenn en ka devan Lakour Konstitisyonnel pour demande ki lotorite i met bann regilasyon an plas, regilasyon ki pou an konformite avek Konstitisyon pei. Premye lobzeksyon preliminer ki bann respondan in anmennen i se sa petisyon Msye Guy pa lezitim, kot i pa devret vin devan Lakour Konstitisyonnel. Avoka Msye Guy, Anthony Derjacques, i dir ki zot in kapab montre ki menm si sa bann respondan pe dir ki regilasyon vye lalwa i aplikab, anba nouvo lalwa ki apel MODA 2016 i pa aplikab. Lakour Konstitisyonnel in rezet sa lobzeksyon. Annefe, si ou get sa lalwa, i dir fodre fer regilasyon, me i pa mansyonn pour kanabis. Alor, mon kliyan ki pe fer scientific research dan kanabis, i annan en lentere lezitim ki sa bann regilasyon minis pa ankor pase. E i enportan akoz en kantite dimoun i enterese avek medical marijuana e zot pe esper sa bann regilasyon. En kantite pasyan, en kantite dimoun pe fer resers, en kantite dimoun ki annan en nesesite lezitim parey mon kliyan. Dezyenm lobzeksyon ki bann respondan dan sa ka in vin avek, ki Lakour Konstitisyonnel in osi rezete, i se ki Msye Guy napa en lentere personnel pour li vin devan Lakour avek sa size. Akoz li pe fer fas avek en sarz, zot dir ki ti pe trafik dan kanabis. Me pa ti pe trafik li. Tou dimoun Sesel i konn li konman en dimoun ki enterese dan medical marijuana. Ti pe fer resers. Annefe, ler lapolis in vini, zot in war laboratwar, in al lo progranm, in fer seminar, in communicate avek tou dimoun ki annan lentere dan kanabis isi Sesel. E dan zizman ozordi, nonm zot non osi. E trwazyenm lobzeksyon ki Lakour in osi rezete, i ki bann respondan pe dir ki Lakour Konstitisyonnel napa pouvwar pour fer ki sa petisyoner pe demande. Egzanp, nou pe demande ki son criminal case i ganny arete. Lakour i dir i ava konsider sa pli tar, e la menm la in fer sa komanter ki Lakour i kapab antre dan en diskour avek en diskisyon avek bann lot brans gouvernman pour rektifye sa sitiasyon. Mon krwar pour le moman sitiasyon i alarman, i annan en kantite dimoun ki malad, i annan en kantite dimoun ki anvi ede, i annan dokter, i annan farmasis, i annan mon kliyan, konman i napa en sertifika, selman i annan leksperyans ki anvi ede, e zot, zot pa kapab. Si gouvernman i le sarz zot, i sarz zot, me sa i mal. I devret annan bann regilasyon. Apre ki Lakour Konstitisyonnel in rezet sa trwa lobzeksyon preliminer ki bann respondan in anmennen, in aprezan donn zot ziska le 26 Oktob pour vin avek en defans pour petisyon Alexander Guy ki pe demann gouvernman pour met an plas bann regilasyon pour fer ki kanabis ki servi konman latizann i vin legal. Etidyan primer ziska pos segonder atraver pei pou byento ganny loportinite pour partisip dan plis progranm ki relye avek lendistri tourizm. Sa pou sirtou atraver bann klib tourizm dan zot bann lekol e plasman dan bann letablisman touristik pandan vakans. Sa bann aktivite ECA oubyen extracurricular activities pou posib la ki Departman Ledikasyon in siny en lakor avek Departman Tourizm e Lasosyasyon bann Lotel Sesel, SHTA. Sinyatir sa lakor kot Sant Konferans STC ta bomaten ti dan kad bann aktivite pour komemor Festival Tourizm 2018 ki ankor pe kontinyen. Sa lagreman tripartit ti sinyen par Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil ek Lamarin, Msye Didier Dogley, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Simeon, ek en reprezantan Lasosyasyon Lotel Sesel, SHTA, Msye Guillaume Albert. Minis Dogley in dir ki ti en gran plezir pour li siny sa lagreman. In osi dir ki pour pei kapab annan en lekonomi for, lendistri tourizm osi bezwen for, e ki sa premye lagreman le trwa parti i zis en premye legren. Pour li kapab for, nou bezwen annan bann dimoun ki konpetan, ki kapab, e ki kapab delivre sa kalite servis ki esansyel pour Sesel, tourizm isi Sesel bouz devan. E ozordi nou'n senm sa premye legren, si ou le, pour annan sa kolaborasyon ant Minister Tourism ansanm avek SHTA ki reprezant private sector e ansanm avek Minister responsab pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. E pour mwan sa i kle si vreman on the long term nou le pour dir nou annan bann dimoun kapab pour kapab fer sa louvraz byen. Alor mwan personnelman, I look forward pour en kolaborasyon tre for ki i ava grow dan bann lannen ki pe vini. e ki nou kapab vwar bann rezilta avek bann general managers, avek bann dimoun ki travay dan lendistri touris, avek bann kapasite ki bokou pli o ki nou annan ozordi. Minis Simeon, li, in ranforsi krwayans ki ledikasyon i reste responsabilite partaze, kot tou dimoun i responsab pour edike e form bann zenn ki lafors mendev pour lavenir. E sa sirtou atraver sekter tourizm ki enn bann pilye nou lekonomi. Avek sa MOU ki nou pe met an plas, bann klib, bann ECA clubs dan lekol, sa i pou en fason ki nou tou le trwa partner pou travay ansanm pour nou kapab motiv nou bann zenn pour konsidere en karyer dan sekter tourizm. E osi i pou en fason pour zot agrandi zot konesans lo sa sekter kle. E parey Minister Dogley in mansyonnen, nou ti a kontan ki sa partenarya ki'n komanse ozordi i kontinyen e i vin enn ki tre for. Msye Guillaume Albert, Sef Egzekitif Creole Travel Services, ki ti pe reprezant SHTA kot sa sinyatir, in dir ki en loner pour sa lasosyasyon partisip dan sa partenarya. Nou commitment parey dimoun i konnen, nou esey reprezant lendistri, le sekter prive. I konmans bann pti lotel, bann restorater, bann operater dan tourizm, ziska bann lotel pli larz. Nou pe esey get tou bann sekter kot zot bezwen led, e nou konmsi pe esey etabli en dyalog avek gouvernman, avek sa bann dimoun ki pe ed lendistri, Minister Ledikasyon, Minister Lanplwa, Minister Tourism, of course. E pour nou, nou vreman ere mannyer nou'n reach out, nou vreman ere ki en dyalog kler e ki en commitment vreman for in ganny pran pour pran an men nou sekter tourism. E mon ti a oule reiterate ki SHTA pou la pour siport zot each step of the way. And so far, nou vreman ere, nou welcome sa linisyativ and we are very proud to be part of it. Sinyatir sa lagreman ti deroul dan prezans plizyer partner, Departman Tourizm, Departman Ledikasyon ek SHTA, e osi en serten nonm etidyan segonder e pos-segonder, enkli lekol prive, alafen seri prezantasyon dan kad Festival Tourizm. Problenm saler, en mank travayer e lekipman travay i trwa konsern mazer ki bann travayer lotel Castello Beach lo Praslin ti fer resorti letan ki minis responsab pour lanplwa e en delegasyon bann o zofisye sa minister ti vizit sa letablisman. Serten travayer ki annan 9, pardon, a 10 an leksperyans avek sa lotel ti dir ki zot ankor lo menm saler ki zot ti konmans lo la. Toudmenm, i annan ki ti eksprim satisfaksyon avek serten kondisyon travay e relasyon avek management lotel. Lotel Castello i sitye Anse Kerlan, Praslin, e in an operasyon depi 2008 e i anploy en karantenn travayer, parmi zis 10 ki etranze e leres i Seselwa. I annan 26 lasanm e ganny klasifye konman en lotel kat zetwal. Son kliyan prensipal i Alman. E resaman, Minis pour Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, ti vizit sa lotel. Sa i premye vizit pour sa lannen kot bann letablisman touristik ki i fer, e ti ganny akonpannyen par lezot o zofisye dan son minister. Zot ti ganny sans fer letour dan plizyer departman ansanm avek General Manager Jasper Wondervoistoizen e enterakte avek management e travayer sa lotel. Bann travayer ti dir ki serten kondisyon kot sa lotel i dan zot faver, la zot ti mansyonn service charge, relasyon avek management lotel, e zot ganny byen zot zour repo. Par kont, problenm se ki i annan en mank travayer, saler ki pa ase e pa koresponn avek leksperyans travayer, sistenm appraisal ki pa efektiv, en mank lekipman dan serten departman, parmi lezot. Pli vye travayer sa lotel i annan zis 10 an, e serten ki annan 9 an a 10 an in dir ki zot ankor lo menm saler ki zot ti konmanse. Alors, mon ti demann responsab resours imen, Rani Heister, parmi tou sa bann konsern, kwa ki zot pou konsider konman zot priyorite pour rezoud? Definitivman, sa sitiasyon saler nou pou ale dan limedya. Akoz nou vwar poudir nou annan bann staff ki ankor lo basic, ki depi ler ki mon'n zwenn la, nou pe travay pour nou montre en pe sa gap ant bann newcomers, petet bann manrmay ki sorti hotel school, ki fek konmanse, e donn zot sa gap leksperyans pour nou bann ki la en pe pli ansyen i kapab vwar zot valer dan lakonpannyen. Ki zot relasyon avek Minister Lanplwa? Nou annan en bon relasyon avek Minister Lanplwa so far, e nou vwar nou tou bann pwen ki nou pe met devan e tou bann pwen ki zot pe anvoy kot nou, nou osi nou vwar nou, nou pe kapab travay lo la ansanm. Minister Lanplwa in konstate ki bann travayer i satisfe avek serten kondisyon travay, me toudmenm travayer ti met serten konsern devan zot. Bann issue ki'n sorti plito lo konsern appraisal, increment lo saler e bann pti pti issue ki kapab solve isi o nivo management. Zot satisfe ek sa current management ki la, zot satisfe ek sa HR, e ou trouve pour dir zot kondisyon travay pe ganny pran a ker. Bann lezot pwen ki zot in fer sorti dan meeting avek management, minis pou fer sorti, e apre zot pou ganny en dele 3 mwan pour nou kapab repase vwar ki progre in ganny fer. Normalman, bann vizit ki Minister Lanplwa i fer avek bann lotel, bann lezot lakonpannyen osi, se pour donn zot sa sipor. Sa sipor kote konsern gidans lalwa lanplwa, e sa gidans konsern kondisyon travay en travayer, be it etranze, be it Seselwa. Bann travayer kot lotel Castello pe swete ki sa minister i fer en swivi sa enn vizit e anmenmtan gard en relasyon pozitiv avek sa letablisman pour asire ki zot welfare i ganny veye byen. Apartir lannen prosenn, pou annan bann nouvo benefis pour bann gard prizon. Sa i form parti zefor pour ankouraz bann Seselwa konsider annan en karyer dan servis prizon. Sef Sirentandan Prizon in dir ki sa bann nouvo gard prizon sorti Latanzani pe anmenn en lefe pozitiv lo prizon. Prizon Montagne Posée pe travay lo en plan pour amelyor kondisyon dan prizon, pour annan en lanvironnman pli an sekirite e annan plis travayer Seselwa. An se moman, dan son lafors 187 travayer, 82 i sorti aletranze, ki konpri 62 Nepale ek 20 Tanzanyen. E pour redwir sa lakantite etranze alavenir ki travay kot prizon, servis prizon pe planifye pour ankouraz bann zenn pour pran en karyer kot prizon. In year 1, mon pe antre dan mon premye lannen konman sirentandan. Dan year 2, nou ava en plan daksyon kot nou konmans, mon pe al met en recruiting unit la an plas. Mon pou selekte bann pli meyer zofisye dan iniform. Nou pou angaz nou avek nou minis e pou konmans al dan bann lekol pour idantifye 2 years, 3 years ahead of time bann etidyan ki anvi fer sa konman en professional career. Osi pour enplimant son progranm stabilizasyon, bann travayer prizon Seselwa pou swiv en formasyon entansiv e serye. Sef Sirentandan St Ange i dir ki i annan antou 33 Tanzanyen ver lafen sa lannen ki pou ranplas bann zofisye Seselwa pandan ki zot pe fer zot formasyon. Sa pou osi permet bann zofisye Nepale pour retourn dan zot pei pour zot konze. Idealman, Msye St Ange i dir ki zot ti a voudre annan omwen 250 zofisye prizon. Dapre Msye St Ange, an se moman bann gard prizonnyen Tanzanyen pe annan en lefe pozitiv lo prizon. Bann zofisye Tanzanyen ki'n arive, byensir, pe ede, zot pe evalye sitiasyon, zot pe anmenn bann rapor devan pour nou evalye avek mon lekip lokal. Mon'n entegre deza de zofisye Tanzanyen dan mon management team. Toultan nou'n dir, e minister osi in dakor, ki nou ti bezwen plis manpower. Akoz dan prizon la, ou annan bann control points ki ou bezwen pe manage. E avek larive zofisye Tanzanyen, nou pe konmans deplway zot dan bann control points pour obzerve, pour kontrole, pour manage sa bann landrwa avek nou lekip lokal. Pour ki tou bann departman prizon i travay konman en sel lekip, Msye St Ange osi dir ki i pe travay lo en nouvo prosedir lo lafason pour reazir ki pou lanse le 28 sa mwan. Prezidan Danny Faure in remersi kat endividi pour zot plis ki 40 an servis dan sekter piblik. Sa de zonm ek de madanm ti pran zot retret pli boner sa lannen. Madanm Elva Gedeon in travay avek Minister Ledikasyon pour plis ki 48 an. I ti konmans son parkour konman en ansenyan e an 1981, i ti transfer dan seksyon devlopman progranm letid. Ti en seksyon ki ti fek konmans, ti fek ganny set up. So, mon'n war, si ou le, son devlopman ziska konmela, ziska ler mon'n retire. E dan sa seksyon ou ti bezwen prevwar curriculum. Madanm Gedeon i enn parmi sa kat dimoun ki'n fer plis ki 40 an dan sekter piblik avan ki i pran son retret. Ansyen sirentandan prizon Montagne Posée, Maxime Tirant, Loretta Paul-Louis ek ansyen responsab Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, André Morel, i sa trwa lezot dimoun ki'n dedye plis ki 40 an dan zot karyer. Pandan zot rankont avek Prezidan Faure State House bomaten, Prezidan in remersi zot pour zot kontribisyon dan devlopman pei. En pwen enportan ki Prezidan Faure in fer sorti, se lenportans kontinite dan travay. Kontinite i enportan e annan de ler konmela kekfwa nou sanz travay tro vit. Nenport ki travay ki ou pou pran, ou pou bezwen annan bann defi. Prezan ki mannyer ou antreprann pour sirmont sa defi, sa ki enportan. E alafen ler ou sirmont en defi, ou santi ou'n aprann en pe plis dan sa prosesis. Mon krwar i enportan ki i annan stabilite dan travay, akoz tou travay i annan son problenm. Pa kan en pti problenm i arive ki ou kite, ou taye. E ler i annan kontinite, mon krwar i vreman enportan pour devlopman ou menm, ou personnel e pour lorganizasyon. Ansyen responsab Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, André Morel, ti konmans son karyer avek sa lazans an 1976. In dir ki sa louvraz pa'n enn ki'n fasil, me avek disiplin in reisi arive konplet son parkour profesyonnel. Mon pa ti vreman annan en gran knowledge kwa ki entail dan sa servis, me an mezir mon'n grandi avek sa servis, mon war ki i en louvraz ki demanding e vreman challenging, i demann bokou. I demann bokou lo endividi e ou bezwen annan sans disiplin osi akoz pour kapab desarz sa responsabilite, akoz ler ou vin travay ou bezwen fer sir ou moralman ou an bonn sante, ou bezwen annan komitman, ou bezwen annan sa devosyon, ou bezwen annan respe, ou bezwen annan sa sans disiplin pour kapab fer travay konman dan fire service. Msye Morel in dir ki menm si in pran son retret, i pare pour ofer son led si lazans i bezwen lasistans. Prezidan Faure in apwent Msye Jacquelin Dugasse konman nouvo Chairman Fon Pansyon Sesel. Msye Dugasse i ranplas Msye Edwin Palmer ki'n demisyonnen dan sa pos. E Prezidan Faure pou zwenn larestan dirizan lemonn kot 73yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki pe al fer New York. Tenm zeneral sa deba se fer Nasyon Ini vin relevan pour tou dimoun, lidership global ek responsabilite partaze pour lape e sosyete ekitab e dirab. Plizyer levennman pou fer akote louvertir sa 73yenm some, an kontan some lape Nelson Mandela. Prezidan Faure i kit pei le 19, savedir demen, e i pou retourn dan lofis le 28 sa mwan. Mwan, mon remersi zot pour lefe ki zot in swiv bilten nouvel e pas en bonn sware.